Legenda chotomska, Wars i Sawa. Dawno, bardzo dawno temu, nad brzegiem Wisły mieszkał młody rybak Wars. Któregoś dnia, gdy szedł nad rzekę, by zanurzyć sieci, usłyszał piękną piosenkę. Siedem fal mnie strzeże i siedem błyskawic. Kto się ich nie lęka, niech się tutaj zjawi. Piosenkę śpiewała dziewczyna, a głos miała tak piękny, słodki i wdzięczny, że Wars nie zawahał się ani chwili. Nie boję się niczego, zawołał. Wskoczył do swojej łodzi i popłynął. Ledwo jednak odbił od brzegu, rozpętała się straszliwa burza. Roztrzaskam ci wiosła, syczały błyskawice. Porwę twoje sieci na strzępy, ryczał wicher. Zatopimy łódź, groziły fale. Ale Wars płynął tak szybko, że ani wicher, ani fale, ani błyskawice nie mogły go dogonić. Kiedy był już na środku rzeki, wśród zburzonych fal, ujrzał piękną postać, pół rybę, pół dziewczynę. Była to Syrena. Zdziwił się Wars, podpłynął bliżej, wyciągnął rękę. Syrena podała mu tarczę i miecz i nagle zmieniła się w piękną dziewczynę. Na imię mam Sawa, powiedziała. Teraz ty broń mnie, rzeki i miasta. A potem było jak w bajce. Żyli długo i szczęśliwie, dzielny Wars i piękna Sawa, rosło miasto nad Wisłą, dzielna, piękna Warszawa. Fale płyną jak dawniej, wiatr powtarza piosenkę, jaki herb ma Warszawa? Syrenkę.